Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. ЦӀе муха ю хьан? Алихана. Алихан, тӀаьхьа йолу ши флаг ма ю хьан? И нохчийниг кху дан велла нах? Со нохчо волу де. Ну, тӀаккха гӀалгӀайшиниг кху дан велла нах? И шайн братьяш болу де велла. ГӀалгӀайш вай братьяш бу буй? Молодец, красавчик. Иштта алахь нийса боху, гӀалгӀайш вай братьяш бу. Волу лийча ву чу йо? Секундаш латийна доккху шо. Ой, хьан белш цӀа латуьйш, да? КӀелг дӀале. Дела гӀуна, мура. Ва кӀелг дӀале, хьан нийса латуьйш, ва. Гуш ду-кх шуна, муха лаьтташ ву? Вуьтур ву-кх? Вуьтур ву. Хьо велха гӀерташ ма ву? Вац со. Хьо ма цег мича яхана? Хьо кхал цег гана? А? Ас. А хьокх цега гӀаьскхи би. Ну. Я качаю. Подпишитесь на канал и вступайте в нашу в группу ВК и Инстаграм. Адик Йойл. Еккъа Ӏаш цхьа бабушка а карийна. Оцу бабушкина тӀедахана. Оцун чохь, короче говоря, вообще къе хьал хилла. Оцу бабушкина кхана цӀенош главас дӀадоладе аьлла шуна. Цунна яхьана йолу холодильниках цхьа холодильник кхуза хьаеара шуна муха а, тхан хӀун барт хилла хьуна аьлча, цунна тӀекхоьхьана долу ахча дац, и ахча собрать деш, оцу стаганий, оцу зудчуний цӀенош дан барт хилла шуна, кхин яа хӀумий, продукты, тӀеюху хӀуманаш, хӀумаш ма хьолаш цига, кхин оьшуш дац шуна, хӀара дӀасагӀитахьа, Султан.